Biyag ti tao. Kurang ko ba iti arak? Bukbukan ba iti basok, Jerry? Jackie, nabartakan. Gusto ko man. Itulod ka na di balayo. Arak pa'y, kaya't ko taglaman si ti arak. Kaya't ko tagpapas nga ginom. Iso please, pagbigyan ako ma, Jerry. Agawit takit din. Itulod ka na di balayo. Saan? Diyak kaya't agawid. Maturog ka kay balayo, Jerry. Sikati kaya't ko makaduwa. Ha? Kaya't ka di asawan day ta. Nga ay ayatin nakmat, Jinky. Aklunan na ka din. Sana na masapula baliksad na ita, Jerry. Basta gawitan, iji balayo. Good morning, Jinky. Alit oras, Sir Jerry. Alas 9 ni Tiagsapa. Sorry, Jinky. Jak nagawidan ti bagik iti rabi. Ada na pasamak iti nagbagatan ta. Pakawanin na ko ma. Awan rumbangay kidaw am iti pamakawan, Jerry. Ngamin, nagayatan ta adwa day jay. Kasanan, datang arodan. Agayan ayatan, Jinky. Katuan anyapay ko ma. Agyaman na ka. Ikarik, di kanto paldangan. Si kanto lang ti babae nga ayatak. Agyamanak, Jerry. Kat sapay ko mangaron, tamatak daram day ta akarim kanyak. Takdarak, babaan iti panangi kasar ko kun ka. Agkasarta ko man. Saan pa'y laang? Diyak pa'y nakasagana ang makiasawa. Nagturugam ka di rabi Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Anya? Naimbag nga oras mo, Krisa. Nabartak namin ni Jinky iti rabi. Kunak nga itulot ko diti balayo, ngam di na kayat. Iso api naturog ko na iti balay. Nala, sumarkan. Ala, sumrag ka pa'y, Jerry. Tagmerienda ka pa'y. Sige, honey. Sikati makam mo. No kasta, inaklon mo ni Jerry, Jinky. Wan, manang. Sigurado ka? Ana ibawing mo adagos iti sabali ti Riknang iti ex-boyfriend mo? Kasinsina yun lang iti nobyo ma. Basta dahi titiam mo ka pamuspusan, manang. Tapno makalipatak. Anyat kahit mo asawan. Di mo ko na panakip butas mo lang ni Jerry. Saan mo't? Adamot pa nagayat ko kan kuana, manang. Iso nga ron nga inaklon ko, tayo ayatat mo. Ala, sapay ko mga rod. Tada kayon ti talaga nga agkagasat, Jinky. Makinobyo ka manen, intun madamdama. Agsangit kan tumanen, Jinky. Saan siguron, mama? Namin, nasingpot ni Jerry. Sana playboy day jay. Dahita nga minti madikan kakad. Naglaka kang agtinag iti lalaki. No adagarem ken ka, aklo na madagos. Adi mo pa'y amuan ti gusto nga ugali na. Mama, nasingpot ni Jerry. Awan makunakan kwa na. Sana playboy. Napudno kanyak ti nobyo. Alam nga Rod, sapay ko ma, tasaan kan tumanen nga agsangit, Jinky. Nakasukat ka mo, Jinky. Papanamanan. Rumor kami kadag iti barkadak, manang. Agpuyat ka manan, intun kwan di ka manan makastrak iti trabaho. Sana bale. Nasingpot ti boss ko. Maawatan nak day jay. Basta ibagak ama di ti bagbagi. Sarda nga man ti kasta nga aramid mo, Jinky. Kanayon ti nightlife mo. Dahita ti pagalistuam. At dan nobyom. Isungagtal na kan. Makiasawa ka langan, may mayat pa eh. Manjak, agpapasak pa nga agbalasang, manang. Ay na, bumakit ka na balasang. Iso ang makiasawa ka kit din.
25 ko laang, manang. Si kakit di ati makiasawan. Awan iti panunot ko dayta. Si kalatan ti makiasawa. Ta makibingay akton kadagiti agbalin nga anak mo. Anya? Naimbag nga orasyon, nana. Adda ka din ni Jinky? Ha? Ne, apay. Di na imbagay, tirurwar na. Rimwarda, kadagiti barkada na. Ha? Di namat imbaga. Ay, o na yun day dyan nga anak ko. Maalala, sumrek ka pa iho. Ay, sana, nana. Baliwak tulangan ti sumarungkar. Nene, Jinky! Apay nga magpakwar ka. Masikugak, manang. Anya? Asino ti ama ti sikog mo? Ni Jerry, asino pa'y kuma? Anya? Ay, no kasangrod. Ayabam tinobyom dito'y balay. Tapag sasaritaan tayon ti kalay sayo. Saan? Diyak kaya ti makikasar, manang. Diyak pa'y kaya ti maitali. Anya? Katni, masikog ka na. Uray, narigat ngamin ti makikasaradagos. Narigat lagdadarasudos, manang. Kasta ti saom, ngam di mo pinanunot ti ibunga ti inaramid mo. Nagpasikog ka, dagos? Kat di ka matgayam disidido ang makiasawa? Diyak mat ngamin among agbunga ti panakailawan mi ni Jerry, manang. Nini, anya klase ti pa nagrasa-rason day ta, Jinky? Sana bale. Dinakmat siguro itarayan ni Jerry. Di na pagtalikodan ti responsibilidad na kanya. Adan to gaya man anak ta, Jinky. Agkasarta nga rodin, Pasensya kan Jerry, ha. Ngamawan pa'y plano ka makikasar. Anya? Masikog ka na, ni. Masapol atak direkti pa nagsikog mon. Diyak pa'y nakasagana ang makiasawa. Iso please, di na ko mapilitan. Kasano nga rodin ti sikog mo? Kat anak talata, Ipas ngay kunto, kat taripatuan ta adwa, Jerry. Krisa, napanan manan jay adim. Ay na, rimwar manan Natangke na talaga ti ulo da jay kapsat ko. Masikog lang nga roden, ngam kanayon pa'y larumwar. Ay, yan jay kapsat mo. Awanan, naibarkada nga minin. Ay na, sigod akas jay na, mama. Iso nabayag, santo nakagraduar. Takanayon nga agsardeng, takasanumat ngamin, barkadista. Nailasagnan sa tikas jay nga aramid na. Ay, kasanugatan. Masikugan jay adim. Ngam dinamot kaya ti paikasar ka ni Jerry. Wen nga rod, mama, natangke na talaga ti ulo na. Uray kasano ti panang pilit ko, talaga adi na kayat, mama. Ay, may stresak mo ti day jay akabsat mo, Krisa. Babae, timpas ngay mo, ading ko. Manala na, pasusuwem tani, mabisinsan. Nagsakit mo tagpagatas. Basit tirong waragatas kanyak, mana. Ano sam ading ko? Kaya't mo nga rod ang mabisinan ti anak mo? Pagkatasan tayon iti bote. Ay saan? Kakaisuna nga at dagro aragatas ken ka. Di mo kayat? Yimot mo ti gatas ti anak mo? Di ka lamaas siya ni ti anak mo. Nagsakit nga rod, manang. Ay katanusam Aganak-anak ka, kalpasan na agarte-arte ka. Ala, pagkatasan mo to'y anak mo. Nakapas nga yung Genovian, Jerry. Agam maapaya di mo pa'y kasar. Namin na doon adaras ngayon bagak day takan ko na, papa. Ang hindi na pa'y matkayat. Anya? Apay nga eh. Jack man na mo, papa. Ket, anyat plano yo. Di kayo pailagden na. Day tang rod ti plano, papa. Yawid kung tong dagito aginak dito balay. Hala, Jerry. Sikan ti makaammo kadagiti agina. Anusam ti anak ko. Tanatangkan ti ulo na no datuma. Wala na. Amok day ta agalad ni Jinky. Nasaya at ngarod no kasta. Baring agtalnan ta adda itan anak yo.
Sabay ko matay dyan ng dagiti barkada na. Kanayon kumatkit di abagbagaan ti anak yun, nana. Barang agbalbaliwan na. Kat ikatan na, nagiti bisyo na. Di ka nagtrabaho. Tapno maipamayasam ti atensyon mo ti anak ta, Jinky. Siyak ti manggad, para iti pagbiag tayo. Ay, sapay sa anak ka na iro ang magtagibalay. Kan agaw awir iti ubing, Jerry. Iruan mo itan, taddan anak ta. Kasapulan na ka ni baby. Makaburing tagtali na iti balay. Mairuam kan to. Sana bale, tano awan trabaho. Tulungan ka ang mga awir iti anak ta. Kunak nga agsubliak iti sigod at trabaho ngam nagsaramot ti kumpanya. Saan nga minan ang masapol nga agtrabaho ka, Jinky? Maburi nga ka talagang dito'y balay. Iso at least, tangay nakatanggada kun, palubusan na ko mga agabroad. Anya? Kasanon ti anak ta no umadayo kan? Katada ka mo ta mga iwan kan kwa na. May mayat ngamin no ijay abroad ti pagtrabahwak. Ngamin dakdakil ti sweldo ijay. Makaurno nga kadagos. Kabailak nga ipaay amin na kasapulan nyo iti anak ta. Iso asaanin ang masapol nga umadayo ka. Ay ayatan na ka, di wano saan. Siyempre, ay ayatan ka. No kasta nga ron, palupusan na kiti kayat kong aramidan. Di naklapdan. Apay nga umadayo kat basit pay lati anak yo. Ken uray saan nga agtrabaho ni Jinky. Saan nga agrigat iti sidong mo anak ko. Diyak kayat nga agapa kami iti asawa. Isa, palubusak iti kayat ng aramidan, papa. Sana nasaya at apampanoy-nuyam ni Jinky, anak ko. Amin sa matakid dawon na kan kakat ipaay mo. Awan sa pa'y napuutak a pinaay mo ti asawam. Ay ayatat nga ni Jinky, papa. Diyak kayat agumura kanya. Una, nga magruam ti kasjingan aramidan na. Baybayan tayo na. Tadyak kayat nga dasaan mi apagkin na awatan. Ket, kasano nga ron ti apo ko? Adamat trabaho. Kasano nga ron ang maasikasom? Ipan mo, iti ayanda katugangam? Saan, papa? Agtali na dito'y balay ti anak mi. Mga laak iti mga aware ka ni baby. No panawam ti anak mo, yag mo nga rod dito'y balay ti apo ko. Tada kami ti mga awir ken kwa na. Uri kayat ko ayag ti anak ko dito'y mama. Ngam sana kayat ni Jerry. Anya? Iso ka nun ti mga awir iti anak mi. Awamot kit di problema iti dayta. Tamo ka na singpot ni Jerry. Kasanon ti trabaho na. Bayan yun nga iso tag problema iti dayta, mama. Nalakalaang ti panang ipamuspusan na iti dayta. Mama, rumwar tayo. Tentay sa rungkaran ti kaanak ka. Sikan sa latan ti mapan iha. Nasakit manan ti sikat ko. Masaduta ka rumwar. Ay, sige nga rod, tani. Italaang manan nga man trabaho. Iswa pa syarit ni baby, ije balay da Jerry. Naimbag na oras mo, Jerry. Umay ko man sa rungkaran ti kaanak ka. Nasaya tayo may ka, Krisa. Ha? Hindi. Abay, nagsasangit ka. Apay, ada ka di sana nasayata na pasama ka ni baby? Saan? Nasaya ka sa saan ni baby. Ala, sumre ka pa'y. Ala. Abay, nagsasangit ka kay Jerry. Kalkalpas mi lang kami na nagsarita iti cellphone ka ni Jinky. Sininaan na kung tikabsat mo, Krisa. Anya? Taapay ka no? Diyan mo. Basta timbaga na larason. Kat saan na ka rin nga ayayaten. Anya? Mangasim, tulungan nak ang mga ayaw iti kabsat mo. Diyak kaya ta sinaanak. Nang runa kita dan anak mi. Kasano kami langan. Ala, bayam. Takasaritak to ti kabsat ko. Awan nga ron pa nagayat ko kankwanan, manang. Anyat maramidak ngay. Bunga la siguro ti bartat ko day jay idi. Iso anak relasyon na kankwana.
Tinakdarak lang nga ni ti kalabas. Tadakit nga rudan anak mi. Wan, aklonat, inayat kumot ni Jerry. Ngam, napunas mo tan nadagos day tarik na kankwana manang. Daytan ti kanayon nga ibagami ken ni mamaken ka. Darasulus ka nga mi nga desisyon. Ibagaman ti pud no arason Jinky. Adda ka di manan kabarbaro anobyom di tabrot. Ibagak day to'y kan ka manang. Ngam di mo ibagbagak ka ni Jerry ha. Nagsinublian kami ni itisigo da nobyo. Anya? Kastalaan ti kalakana ken ka? Ti panangsukat mo iti ama, ti anak mo? Manang, masayayat at tisigo da nobyo. Ken? Kasanon ti anak mo? Diyak mo't pagtalikodan ti pagrabanga kiti anak ko. Kun, anak ko lang tamot ni baby. Diyak bye-bye-an. Diyan ka mukan ka! O sige! Bye! Krisa, anyat ko na diyan kabsat mo. Papaya makasangsangit ka. Makapasurun da diyan kabsat ko, mama. Di lamaasyan ka dagiti agama. Nangrunay diyan anak na. Ay, isugayam asininaan na ni Jerry. Ta nagsinublyandan iti sigod a nobyo na. Anya? Awan konsensya day diyan babae. Masya na ka ni Jerry. Takas tauna ya pa nagsangsangit na. Iti na pa na kay balayda, mama. Ay, hanyang ay. Awan maaramidan ta, iha. Desisyon ti kabsat mo da ita. Amumat ti ugali jay adim. Noan niya ti pangedeng na. Isulatan. Ni, Krista, si Kagayam. Sumra ka ah. Kamusta ni baby, Jerry? Ay, agurigur nga rod. Iso ajak simrak iti trabaho. Tako marayo no rumwarak. Ay, kasta ka di. Alam ka asim at ka anak ka. Impa-check up mo ka din? Pero buwatak pa lang, tarumwar kami. Mapan kami iti doktor ita. O sige, kuyugan kayon. Ah? Awan ka di trabaho mita? Awan, day off ko ita. Ala, kuyugan kayon. Agyaman na, Chris ah. Alaman nga rod. Tani, kasapulak ti kadwa. Masakit nga ni papa. Awan mga sikasukan ko na no ikuyog ko ti yaya ti anak ko. Oh, isa nan baby ha. Anyat kayat mo ayan ako. Isunan wan. Sublatan ka namang isala iti anak ko, Chris ah. O sige man. O ato. Anak ko. Nabanlugin ni Anton ang mga salsala kan ka. Ni? Di namat kaya. Ala. Di mo pilitin no di na kayat Jerry. Bayam asyak ti mangisala ken ni baby. Okay akla Sana pa yan nabanog. Alala, iturog mo kit din. Tanapuyatan kay di rabii. San? Dua tamang taripato ko ni baby. Kaduhan ka. Hello, iha. Ayan mon. Rabiin. Jack pa'y lagawid, mama. Sangitan na kami ni baby. Di na kaya tapanawa. Anya? Sige. Sa palto lang ang ti agawid no bigat, mama. Oh, sige. Sikatin makaamo, iha. Asikaswam nga ron ti apo ko, tane. Jack mo't makaumay dita. Nasakit man ang tisikat ko. Sapay ko mataaging bagan ni baby. Wen, mama. Adamot kit di agas nan. Tayin pa check up min ni baby. Oh, sige nga Rodiha. Ano samti ka anak ka, Wen? Sige. Bye. Kasla ka ano lang idi maladagan ni Angel niya. Ita? Talo titawenan. Dandani nag-eskwelan. Wan nga rod. Kat agyaman una ititulong mo Chris ah. Sikantin bilang ni Angel nga inana. Ta si kamat ti kanayon ang makita ken makadenna na. Ay, masya anak ngamin iti ka anak kak Jerry. Ngamin, manipod na kay asawan ni Jinky iti sigod a nobyo na. Saan na nagparparik na. Kat tinipat na pa yun ti ultimo anak na. Wan nga rod. Ay mala. Ditan lagi pang tikapsat mo.
Sana balay, tada ka mo nakasukat na. Ha? Diya ko nagpalpalikaw pa Krisa. Nabayagan na kaya't kung ipod no na ito'y. Angan, mauna anak itibain. Sapay ko tadi nakgurain. No ibagak nga, ay-ayatan ka. Jerry? Nakasingsingbat ka. Kahit natin nagtiriknakkan ka. Gapo iti dayta agalat mo. Sapay ko tama ikariakkan ka. Jerry? Awan dakes na no agaram ni Jerry kan ka iha. Ken adadapay nga awan dakes na no aklunam. Ha? Awan makunak ka ni Jerry. Nasaya at alalaki. Bayat ngamin ti panaglabas ti aldaw. Mapanpaneknekak no kasano ti kinasingpet ni Jerry. Aklunat mama. Sana narigat nga ayatin ni Jerry. Iso nga adamat panagayat ko kankwana. Oh, anya pa ilang ngartararami idamiha. Aklo namun taag kasar kayo kit din. Agyaman naktay naklon na kon Krisa. Ditan ibay-bayag ti panagsimpata. Agkasarta ko man. No anya ti pangadeng mo. Iso ti masurot, Jerry. Nakanagragsakak. Jack ngamin ninamnama nga aklunan nak. Jack ni namnama dahi do'y pasamak, Jerry. Iso analabit. Talaga siguro adata tinaikari para ititunggal maysa. Wen, pacheck unay dayta. Sikati talagang intid ti Diyos para kanyak. Oh, apay. Sino ti mawawag kin ka, Jerry? Ni Jinky. Anya? Kanayon ka di nga umawag kin ka ti kapsat ko. Italaang manan nga umawag kalpasan ti mano atawan. Sige, sumbata. Amangan no kumustain na laing ti anak yun. Nakalagip ka mat ngay mawag Jinky. Kumusta kan? Pasensya kan, Jerry. Ngam, ita na ngamin ang naantaan na kitigundaway. Ha? Kaya't kayo lang kumustaan iti anak ta. Dakkel siguro ti anak ta, Jerry. Uwi na. Umadanin ti kasangay na. Agupatan ti tawan na. Agupat mo tin atawan at di mo nadarayan ti kasangay na. Uwan nga ron. Ngam, sana bale. Bumawi akto na gawid ha. Ngamin, madarayak kung ti kasangay na ita. Tao madanin ti panagawid ko, Jerry. Kastaya, nasayat ha. Tapno makita na kamot to ni Angel. Wen, kaili ko na makita ti anak ta. Padaanan niyo ti panagawid ko, ha? O sige, bye! Bye, Jinky. O anya, di husto ti kunak. Kaya't nalaang ako mustaan ni Angel. Wen, naku na nang agawid ka nun iti mabit. Tadarayan na ti masungad akasangay ni Angel. Kasta aya? O di nasayat no kasta. Italahan nga madarayan at kasangay ti anak na no kaskasano. Iso kasarita tanto ni Angel. Ibagataken ko na ti isasangpet ti inana. Hello, Jinky? Itaman pa yan nakahawag ka. Saan ka di na busy? Pasensya manang. Super busy ako talaga iti kalabas. Okay, kumusta kan? Ay, kastoy, malmalday. Ha? Apay? Nagsina kami iti asawak manang. Anya? Sinina akon sa akong ting pabalon. Naminado na ginuliban na manang. Jakon ka ba ilang ti malukloko? Nabannog akon. Ha? Ay, naimbaglakit din ta saan kami ang nagkasar. Kan awan anak mi. Iso anawayaak manan. Kinapudno na manang. Iso ajak nakaawawag idi. Taparitan na nga umawag kada kayo. Nangruna ka ni Jerry. Iso ajak makumkumusta ti anak ko. Isong agawid ako ni ti mabiit. Iba may sakong atensyon ko iti anak ko. Anya? Tangay agawid din ni Jinky akabsat mo. Apay no, pagidanan yun ti kasaryo ka ni Jerry.
Kan ti kasangay ti apo ko. Saan pa lang ti kasar, mama? Anya. Apay mo't ngay. Di mo't kasta ti plano yo kan ni Jerry. Agkasar kayon, iti kabiitan na panawan. Aguray pa'y, mama. Nagbaliw ti pangeddan ko. Agpalabas tayo pa'y iti sumagmamanwa panawan. Ta, paliiwag pa'y nga umuna. No talaga matlaan na pud no di Jerry kanyak, mama. Apay iha. Agdwa-dwa ka kadipay laka ni Jerry. Medyo alangan na nakitan, mama. Ngamin, agawid ni Jinky. Kat amo yung at. Nagsinadamanin iti sigod an obyo na. Anya. Diya ka mo, no anya ti plano ni Jinky, ti panagawid na, mama. So, saan pa'y laang day takasar? Iha. Imposible asublian pala ni Chinky ni Jerry. Kastamat ki ni Jerry. Kat ada ka nga rudo na nobya na. Kan di mat na ko nati adi madi na nayayaton ni Jerry. Diya ka mo, mama. Sa balit agparpanik na kanya. Madanaganak. Ang nubilang anyan to ti mapasamak. Si pupuso ak amangawat, mama. Ay na, di ka unay agpampanunot, iha. Si kaitan ti ay ayaton ni Jerry. Ta, si kakat nga ruden, tinobya na. Jerry, iho. Hitam da Krisa kan Angel. Mayatilin na ganda. Wan nga rod, papa. Talaga na si Dugan tirik na ni Angel ka ni Krisa. Kasla ison timbilang na nga ina. Wan nga rod. Mami pa yun ti awag na kankuana. Kasano, ket manipod maladaga. Ni Krisa ti kadwak ang mga awir kankuana. Wan nga rod. Katita, agayan ayat kayon ka ni Krisa. At adaman nga ipatag na ni Angel. Tagden na kayon ton. Wan nga rod, papa. Ket nakaragrag sakak. Tadimteng ni Krisa itibiyag mi nga agama. Manang Krisa, atakon! Si mangput kamot gaya man. Imbagam kumaata sinukunda ka. Ay, nasana na masapul, manang. Kaya't kaya surpresahan ka ni mama. Ayan ni mama. Ada iti silid na. Ala, sambrot ka ni Jai. Ta sigurado maklaat ni mama. Oh, ihaya. Kumusta ka? Okay, akitan mama. Awanan di konsumisyon ko. Ngamin, nagsina kami ni tasawak. Ay, naimbaglagit din ta saan kami ang nagkasar. Iso analakala ang di pa nagsina mi. Anya? O kat, anyat planom ita, iha? Ipa may sakon ta atensyon ko itanak ko, mama. Kat sapay ko mata mapakawanak ni Jerry. Sulnitak ti ado ang nagkurangak iti anak ko. Papanam, Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Inaksarong karan ti anak ko. Ha? Noon niya man ti makitam ang reaksyon ti anak mo ken ka. Di mo kumatagidaksen. Ta, amangan no, di nakakayat ni Angel. Wen, mawatak tayo tamanang. Nakasagana ka mga ayogan kwa ng nubilang laang. Ay, ala nga Ruth, no kayat mo, kuyugan ka na mapanijay. Ha? Ay, uri saanan manang. Syaklatan. Sige, sikati makaamo. Di ka madanagan. Ta saan da ka adinadaol ka ni Angel. Imbagamit yagpaisukan ko na, asikati pudno nga inana. Kanayon mi nga ipakita tila dawam ken ko na. Ay, agyaman nga rod no kasta manang. O sige, mapanak nga roden. Naimbag nga oras mo, Jerry. Jinky? Wen, siyak nga ron. O may kukumasarong karan ti anak ta. Sige, sobre ka. Ada ije silid ni Angel. Mabit lang, tayo ba? Krisa, iha, naunit ti pampanunutam. Ken madlaw analiday ka. Apay, Awan, mama. ti ka di ipapan ni Jinky ije balay da Jerry ti makagapo, iha. Saan, mama?
Di ka naglibak, iha. Mabasa kititigtignay mo. Iso kabisado kan. Apay, madanagan ka nga ang mga noag subli ti sigod arik na ni Jerry ken ni Jinky. Awan ti rumba nga pagdanagag. No bilang mapasamak day ta, mama. Maragsakan nagpaikit di, para kadakwada. Apay, ipalubos mo nga rod nga agbawing manan ni Jerry iti adib. No siyak ti sika, ibaga kun ti agpaiso ka ni Chinky. Ilaban mo ti ayan-ayat yu ka ni Jerry. Saan, mama? Ni Angel aka anak ti pampanunutan. No mabukan manan ti pamilyada. Pabor ka ni Angel dayta. Nakasagana nga agpabigay. No bilang laing, mama. Agsarita kayon to iti kabsat mo, iha. Ibagam, ti agpaisuken ko, anak. Patsyak, maawatan na kaday, chay. Tabasol namat, no apay ang nagsinadakan ni Jerry. Ta sininaan na kat ngaron. Orayek latan, no anya ti bunga ti panagsarita da adwa. Urnusan ta kuman ti amin kadata, Jerry. Ladingitak. Ngam saanin na mabalin, Jinky. Anyat kaya't masawen. Adan ka ayan-ayat ko. Anya? Asino? Isuntulangan ti mangibagakan ka. Nukas ta nga ron. Alaak ti anak ta, Jerry. Anya? Laglagi pam. Dakdakkel ti karbangak ka ni Angel. Tawan pa'y 7 atawan na. Siyak ti rumbang nga yan ti anak ta. Nabayag a pinanawan da kami. Binaybayan ti anak ta. Itatadakkelan. Alaamon iti pudir ko. Basta ala akong ti anak ko. Mayat ka man wano saan. Di na ko mablockmailan. Pangasim. Saan ka black-blackmailan, Jerry? Ilablaban ko lang ti karbangak iti anak ko. Kasanon mo saan akayat ti anak ta ti sumurot kan ka. Mayat man wano saan. Awan maaramidan na. Basta ala ako ni Angel. Ipanaw kun iti puder mo. Tulungan na ka mangimpaki kadag iti gargarat niya, Angel, Jerry. Maasi ka kumay ti anak ta. Di na kayat ti sumurot kan ka. Kasta unay ti panagsangit na. Agsardan tumot lang numadamdamaday ta. Basta tulungan na. Tapno makapanaw kamin. Pinagtali ko ng ni Angel manipod basit. Awan patag na kan ka. Mano atawan a pinanawam. Nga oray text wano awag la kuma. Di ka man lang nagparit na. Ita, basta alaam latta nakaslawan anyaman na. Anak ko ni Angel, siyak tinangisikog ka nagrigat anang ipas ngay kankwana. No sana gapo kanyak, sana na itao ni Angel. Kit ayan mo nga rod idisapsapulan na ka ti anak ta. Rinabi nga agsangit. Gapo ta kasapulan na ka. Sa dino ti ayan mo. Adda ka iti ayan ti lalaking. Gusto na itata pa nag-rek-rek yan ko, Jerry. Jinky. Di kay lamas yan di tauting. Pagsaritaan nyo kuma itinasaya at daytoy. Di kay agapa iti sangwanan ti anak yo. Anya kay kati. Mabalin ka di Jinky. No talaga akayat mo nga alain ni Angel. Di mo ko mapirsaan. Di mo biglaan ay adayo kada kami. Saan akas ka rin na ti panangipanaw mo kankwana? Agpagpakasyak. Sabay kumata maawatan na kami balasan ko. Napatag-unay na Angel kada kami. Ay, Saan mi nga ipaidam ti ubingkan ka? Basta di mo ko mabiglaan. Ay wampay mat ko mga umuna. Tapno maya sidag na tirik nanagan ka. Isuntod ti panangalam kan ko na. tata. Mabalin ka di, Jinky. Agyaman na, tanay ayo yung mutlan ni Jinky, papa. Kas jay ngamin ti pamay ama mangay ayo. Sabtemet ngamin ti pudot ti ulo na. Agpada kayo anak pudot ti ulo na isungaga pa kayo. Kalat mat ngamin ti panangipanaw na iti anak mi. Asino mat ti sana makapungtod ngay, papa. Amo kasakit latinakan na dayjay. Hindi na amuan na nga nobyam. Ha? Ninamnaman na siguro nga awan pa'y nobyam. Kat nagsublikan ka, awatan matadagos. Ngam na paay, iso akas jeti jarna.
Papa, Apay nga mina di mo imbaga ti kinatao tinobyan. Tapno na amuan na kuma at igayam kabsat na ti babae adakda kamaten. nagamakak papa. Abangan ngamin no niya ti aramidan na. Urayan niya pa ti aramidan na no talaga nga ayatem ni Krisa. Awan mabalin ni Jinky. Sa bagay papa, ang makaamunto ni Krisa amang ibaga iti dayta. Masapo lang maalak ni Angel iti puder ko, mama. Adayo tirik na ni Angel ken ka, Chinky. Maikawalakit di ti ubing no yadayong iti amana. Ngam, dakdakkel ti karbanga kiti anak ko, mama. Umadanin ti kasangay ni Angel, ngam kastoy kit din ti mapaspasama. Ure asino mat siguro nga ina. No sabali a babae iti mga iwan iti anak na. Natural nga agdanag. Anya tamok. Amang ano na ulpit to ti agbalin nga asawa ni Cherry. Kat ulpitan nanto ti anak ko. Amang ano parigatan nanto a baon-baonan. Wano saan maparigat iti kabil. No kasta, inaklon ni Jerry nga addan nobya na. Uwan, mama. Ninamnamak pa'y matngarod ang maurnos mi matlang ti amin kada kami. Iha, di mo mabalin nga ipilit ti bagim ken ni Jerry no di na kan kayat. Laglagi pang, sikat inang panaw ken kuana idi. Insukat mo iti sigod ang nobyong. Nasakitan iti husto ni Jerry, katamom kadi, nagpakpakaasipay kada kami at tulungan mi kano. Amangay ayo ken kaidi. Tapno saan mo laeng asinaan. Ngem, anya tinaramid mo. Natangken idi ti panggedeng mo. Mas pinilim ti lalakim. Ngem, dagiti agaba. Mama. Isu nga ita, tanakailiw-liwagan ni Jerry. Baybay amon, iha. Di mon riribukan. Tanakasarakan iti babae, anang paragsak ken kuana. Mama. Awan rumba nga sangitam. Tasaan naka alinukon ni Cherry. Sika tinangluko ken kuana. Adamot karbengan na nga agayat manen. Isu awaya-waya abon. Naamiris ko nagitibidot ko, mama. Kaya't ko asulitan tinagkurangag kadagiti agama. Engem, awan nga roden paset mo ken ni Cherry. Linipat na kan. Wan, maklon ko tigasat ko, mama. Ngam, tanak ko ti pampanunutag. Ang mga nulpitan to ti agbalin nga asawa ni Jerry. Di ka madanagan. Saan to ang mapasamak dayta? Maipasiguradok dayta ken kaiha. Ngamin, no kasano ti panangipateg mo iti anak mo, nakarkarupay ti panangipateg na ken ni Angel. Taiso, tinangipaay iti di mo na ipaay idi a pagrebengan iti anak mo. Apay, mama. Amamuyo ka diti nobya ni Jerry. Amok launay, kasta matenken ka. Amom launay, gapo, tani Krisa akabsat mo tinobya itan ni Cherry. Anya? Pakawanan na kumachingki, ading ko. Njak ni namnama, kasto ti pagtungpalan ti amin. Njak ni namnama, amat nagtirik nami iti tunggal maysa. Kabayatan, ti panang tartari pa tumiidi ka ni Angel. Awan ti rumbangay kid daw ami ti pamakawan. Manang, ngamin, awan basol mo. No kasta, sana nasakit tinaka mo kanya kading ko. Tanakirelasyon ak ka ni Jerry. Saan? Awan rason tap nagsakit tinakam ko. Agyaman nakit di. Tagapukan ka. Narik na ni Angel ti pamatag ti may nga ina. Nga uray awanak iti sidong na. Dakkel nga utang ko na imbaga nakam kan kaday tamanang.
Isungagyaman ako, Nay. Jinky, ading ko. Agyaman nak matamawatan nak. Maragsakan na para kada kayo, manang. Agyaman nak, ading ko. Kasanungay, Krisa. Tulagan tayo ti kasarta, ha? Tanasolbaran ti pagdandanagan. Mawatan na tanti kabsat mo. Owen nga ron. Adakan ka na, no? Kaya't na kun ngay kasara. Okay na tamat kanyak. Ta, paspasorotakken ka. Sika ti boss ko. Anya? O sige nga ron. Agkasartan iti kabitan apa naman, Krisa. Kablawan kayo, manang. Jerry. Agyaman kami, Jinky. Thank you, Jinky, ading ko. Itatanalpasan ti kasaryo. Ada napatag asagot ko kada kayo. Ah, Ha? Anya day tading ko. Jakon alaan ni Angel iti puderyo. Agpaiso, Jinky. Wen manang. Amok namin na di mo baybayan ni Angel. Kan impatag mo iti husto. Talaga napatagan kanyak ti anak mo. Kasla anak ko ni Angel. Agyaman na kading ko. agyaman kami, Jinky. Kinapuno na. Madamantipan na kaipag na ti papeles kung agsubliman na ni Jabrod. Agabrod akmanan. Iso ada kayon ti makam mo iti anak tayo. Promise, Jinky. Saan may abaybayan ni Angel? Ipatag may iti husto. Kat di minto pulos baybayan. Wen, Jinky. Ipanamnaman mi daytakan ka. Biyag. Di tao. Nanay, mapanak hindi balay daro na ano biyak. Mapan ko sarong karan. Payan ako. Sigurado ka ka din, itiday jay arona. Wala nanay, ay ayatek unay ni Rona. Ay, ala, nukas tate ko na may kisuportaran na kalatan ako. Apaya kasla natam na ti panagsauyo nanay. Ay, awang makiday. Madanagan naklahan. Tama nga no dumteng tuti aldaw, pasakitan na kaday ta babae. Kan may sa, agad adal ka pailaeng anak ko. Di ka aganat ang makirelasyon. Wala nanay, di kayo madanagan. Tati panagadal ko ti pang pangrunak. Kan saan to ang mapasamak ti ibagbagayo apasakitan nak ni Rona. Ngamin, ay ayatan mi ti tunggal may sa. Ala, agrobwat ka nga ruden anak ko. Kaya numabalain, di ka kumaagpakarabi atan ay delikadaw ti dalan. Wala na, agawid ak matla adagos. Adamat di motor a service ko. Pasarabokin ka, Rona. Agyaman ako na, Pender. Agtugaw ka, tagkape-kapay mo muna. Agyaman ak. Awen gayam. Kaya't nakakano makasarita ni Nanang. Ha? May papanitan niya. Diyan ka mo, ngam napatag ka no ti bagana ken ka. Agsarita kayong tuwa, kalpasan ti panagkapem. Pudno ka di nga ayatam ni Rona si Kapender. Well, nanakarla. No kasta nga raod, pagadalam da anak ko. Si Kati makamukang kuana. Itad mo amin, dan yaman nakasapulan na iti panagadal na. Ha? Ikarigatak, nana. Aramidem, di amin nakabailam, no talaga nga ay ayatam da anak ko, baro. No kastati kunayo. Iso ti aramidak, nana. Ay ayatek unay ni Rona. Kasta, ti kayat ko. Lalaki, analaka akasarsarita. Di kay matanagan. Taramidag amin nakabaalak. Tapno maitid ko amin nakasapulan ti anak yo, nana. Kumusta nga, Insan Pender? Da magkuhan na pan kay tayong tinobya medikal man ah. Nasken nga gagetak manipulitain san.
At dangamin na ibagati na tinobyak kanya. Anya timbaga na kan gaya. Nupod no kano nga ayayatak ni Rona. Pagadalag kano. Anya, kasano ko mapagadalam katagpada kayo mat nga estudyante pa lang. Aon pa'y manatalgad at trabaho minsan. Ikarigatak ti agsapolit ti part-time job, insan. Pangasim ha, di mo ibagbaga kanina nang tinagsaritaan ta. Napuskul mo't kayam ti panagrupro pati ina tinobyam. Agasam day ta. Ipasa na kan ka ti responsibilidad na kas ina ni Rona. Sa anak pa nga agawin din tun o may asabado na na. Nay, apay ngay penderan ako. Makipurdiyak na na. Ag-extra akit ti construction nga si dagti pagad-adalak. Nay, kasano nga yan ti panagadal mo no agtrabaho ka, anak ko? Part-time job ko lang, takasapulak ti kwarta. Kita mga no maliwayam ti panagadal mo no agtrabaho ka pa'y. Di kayo matanagan na na. Saan ko abay-bay ang ti panagadal ko? Huwag kaya. Ipabulod ko pailangan ka ni Rona to yung motor ko. Nananay. Anya nga iti usaram no ipabulod mo. Kasapulan ng ti service ang mapanidya pagadalan. Naimbag kanyak takabaalat ti magmag na. Paunay mo ti kastan, anak ko. Talaga akas tanana. At darag iti gundaway kasapulan nga agsakripisyo tayo para karag ti ipatpatid tayo iti biyag. Nakaumay kamot dito boarding house ko, Pender. Ay, naalam ka ng titangdan mo iti construction? Wen Rona, itad ko laangan kan ka tapno adda allowance mo. Oh, buo day ta. Tiyak kinis na yan. Wow! Ang yaman ako, Nay, ha? Agtipid ka. Tenton Sabado man na makapagtrabaho Uwan ka di. Anyat pag kung kunaam kanya kaya, jak amuti agtipid. Sana kasta. Ipalpalagip ko lang tapno saan ka makalipat. Sige. No awanan ti ibaga, mabalin mo ti pumanaw. Ngamin, umay ti gayam ko. Umay nakano sa rungkaran. Insan, jak matan mangkit-kita ti motor mo. Adda kan Rona, insan. Anya, Iso pa lang ti mangusara. insan, kas nasikamot din ti ama ni Rona. Adun sa amot ti sakripisyong para kan kuana ngam ti sakripisyo dagiti tadakkel na. Aramidak lang ti kabaalak para itinobyak, insan. Kaya't ko atulungan ni Rona. Wala ngam si kamot ti kaasi insan. Kitaman talangam. Kaslawan pa yun oras mo para itibagim. Amumat na construction ti pagtrabaho no kas na nga awan klase tayo. Wan, amok day ta insan. Concern naklaan kan katakasinsin kakit nga rod. Saan mo tamambalin asi ka lang tagsakripisyo para itinobyam? No saan nakakasyan ni Rona? Kandag iti dadakkel na. Masyan ka kumamot iti bagi minsan. Usaram ti utak mo. Di kagbalin nga uto-uto. Mapanak labi iti boarding house ni Rona, insan. Apay mananisan. Mapan ko lang alaan ti gamit ko. Nalipata kami ni Dina minsan ngayon tulod ko ti allowance na. Kuyugan ka nisan. Usaran ta ti motor ko. Okay lang kadikan ka? Wan. Kanon to pa yung makadanon kay Zay no magmag na ka. Agyaman ako na iti kinaimbag mo kanyak, insan. Abay mo dati mo yung bagbagang umay kagayam dito yung boarding house ko, si Kapender. Umay ko kumalang alaan tinalipatak agamit ko. Ay katagawa ama. Tagas makita mat at da bisita. Rona, lalaki man ang tibisita mga dahi salasyo. Ni Ralph Dayjay, nasingadagayam ko. Anya? Agawaam kit di ti mangalay ti gamit mo nga ibagbagam tani. Ado tinas ka na pagsalitaan mi. Apayakas ta ka kanyak, Rona. Anya? Awan mo dakas nga aramidak, Pender. Nag-overthink ka man nga minan ako na. Ikam pa iti dakas a kay papanan ti makitam. Di nagpagpanunutan ni ti dakas ha, Pender? Ikikanda ka mo lang day Japan dari ti allowance mo, Rona. Why na nang? Manungay tinted na.
2,000 idi Lunes. Nasaya nga ron, no kasta anak ko. Nas ka na pagadalan na katinobyom, no talaga nga'y ayatan na ka. No saan na suportaran ti panagadal mo, ibagam lang kanyak tasyak ti makisarita kang kuwana. Wen nanang. Ay, wen kayam nang. Umay ni Ralph dito'y balay inton madamdama. Nay, asino a Ralph? Tigayam ko. Agsyat kami kano. Anya, mala, paumayam lang. Awan problema dita. Pasensya ka ninsan. Sa anak asumurot iti outing nyo inton malam. Apay nga insan pender. Siya kung ti makaamo amang ilibrikan ka kunak mat. Sana mabalin. Magsarili ka ni Rona ita. Nukas na, mapan ka man ni Jayanda. Waninsan, sorpresa at tinobyak. Kita mainsan, amangan no si kamanan ti masorpresa. Amangan no adamanan sa bali alalaki amadanon mo ijay. Sapay konsentidor mo ti inana. Saan mat siguro insan? Aywan, saan mo ka diyang usarin ti motor mo? Buludag kumapay. Makitam day insan. Si kapay yung tagparikot iti usaramita. Di ka matanagan, taaywanak ti motor mo. Sige, buludang pa lang nga ron. Ngam sigurado nga i-full tank mo na isublima. Waninsan, amok daytan. Ikalag ba iti arak, Ralph? Nabartek kan Rona. Si kagademon. Sana pa yan nabartek. Kabalak piti uminom. Ang mga noon niya ti may baga ni nanang mo kanya. Nakita mat ni nanang nga si katikadwak. Sa maysa, dito'y balay may mga ti pagin-inuman ta, Ralph. Ada ti kahit asawan na ti Rona. Oh, Ha? si kamit gayam, Pender. Oh my God. Yamamok ni Ralph king ka. Tigayam ko. Anya. Namok lang nga kasto ti masangputak dito eh. Sa anak ko mga imay. Asino nga mintin nang ibagakin ka nga umay ka, ha? Adda ka di imbaga, ha? Apaya kas dyan na nakarla. Apaya palpalubusan nyo ang makininom ni Rona iti sa bali alalaki. Kanya nga ron ti maramida, kay sumat ti kayat na. Kat no siyak tinobyo na. Istrikto kayo launay. Ngam no sa bali alalaki, okay lang. Awan maramidan tayo no iso ti kayat na. Kan may sa apay nga greklamo ka kag nobyo kayo lang mag. Saan kayo mga gasawa? Ha? Tapno ibagakkan ka baro kanya. Nasi nga nagayam ni Rona ni Ralph. Nabayagan nga gayam da. Agayam daan sakbay nga inaklon na ka ni Rona. Anya nga ron ti plano mita nga insan. Ammo ka din ni nanang guring ti kasta mapaspasamang kan ka. Ammo na ka di tararamidan ni Rona kan ti inanakan ka. Saan ko pa nga imbaga ka ni nanang insan? Diyak kaya't amadadaal ni Rona iti imatang ni nanang. Uno ti pamilya. Ammo minsan, no syakti si ka. I-break kun day ja Rona. Nagado a sakripisyong para kan kwa na. Ngam di na mat ma-appresyar day ta. Nagadulakit di alalaki ti yaw awid na. Gayem na kanulang dagi dyan insan. Uray baga tayo agayam na. Panagkunam ka di ka nasaya ti kastagalag ti may sa babae. Makininom iti uri asino la dita lalaki. Kasanulangan magasawa kayon ton. Pagkukwartaan da ka lang arudan, pagbalinan da ka pa nga uto-uto. Insan, I-break mo kid din. Kanibaga mga isublina ti motor mo. Narikat ti kasta insan. Si kapoy ti mang papaadal kan kwa na. Anya tamong ngay. Amangan nun makaadalan kat isukat na kan. Saanan nga uso tagbalin ang martir ita panawin insan. Saan lang at ipusom ti surutam. Usarmat ti utak mo. Nagpuskol mo ti rupang nagpakita pa ilaang kanyak, Pender. Kalpasan ti kasjay pa nagsasaon ka ni nana. Kadwampay ta kasinsin mo. Napuspus ko la ti rupa yo itinam, Rona. Asino ka kumangagsaon kanyak iti kasta, ha? Saan nyo lang nga pagkwarkwartan ti kasinsin ko?
Pinagbalin niyo pa yung utoto. Gusto na ito insan. Saan isan? Jak kaya tikas tang raramidan dakan ka. Ket? Anya ko matibibiyang mo, ha? Rumbang lamak ibiyangak. Ngamin, awan asi yung agi na iti kasinsin ko. Sana kaskan ka ti may bagay kan kwa na, Rona. Anya? Rona, imayak ta ala akong ti motor ko. Ket manipon ita. Saan tan apakibiyangan kitong kalmaysa? Nawaya ka mat na mangyawid iti lalaki no kayat mo. Kan di mo namnamain nga dapay ti itud ko kin kaakwarta. Anya? Agpudno ka mang kanyak, Pender, anak. Nagsina kayo kaday iti dayjay Arona. Wala na. Makalawas ang tinapalabas. Apay mait anak ko. Nagadwa sakripisyo para ken kuana. Aramidot ti amin, tapno maipaay ko ti kasapulan na. Ken masuportarak ti panagadal na. Ngam di namat mapresyar na kita sakripisyo ken kuana. Ha? Ay no kasta. Sika ti magpapaadal iti nobya. Iso ngamin tikid daw ti inana kanyak nanan. Nay, kasano ko maapagadalom ti nobyam? Kat agad-adal kamut anak ko. Iso ti makagapo. No apay asa anak nga agaw awid iti balay no awan klase. Anusak ti agtrabaho. Tapno adalayang mayawat ko akwarta ken kuana. Kasta ngamin tikid daw ti inana. Nalabas matikas ta nga ugali ti maysa nga ina. Ipasa na ti responsibilidad na iti sa bali at tao. Maanusak ko mananang. Ngam napunwanak iti adda nakita ka lalaki ayaw awid ni Rona iti balay da. Ken iti boarding house na. Konsentidor pa ni nanang na. Lalakero nga ron ada jay a babae. Ay, husto lang nga raw no nagsina kayang anak ko. Minton sumarunaw, pilyam ti babae ang mga ya, kun mangipatagkan ka. Saan at ti babae arupat kwarta. Makatawanan tinapalabas, sipod na paluko ka iti dayjay Arona ang maging gaita. Awampay mo iyam ang manobyam kanyak anak ko. Kinapudno na at ang nobyak nanan. Inaklon na kiti napalabas sa bulan. Sino mo ngay dayta anak ko? Apay mo't nga, di mo iyam ambo kada kamay. Yam amok to kada kayo. Nalain, napintas, ken kang ronante amin, mariknak nga ipatpatig na. Ay, bayat nga ron ano kasta anak. Nariknak ken kuha na ti panangipateg. Asaan ko apulos narik na iti ex ko nanan. Agyamanak, ta sinong batam ti awag ko do na. Pasensya ka na. Busy ak namin iti pagdadalan, Pender. Kano ngamin ti graduation mo? Inton umay abulan. Makaumay ka kadi? Wala, basang nagpada ti schedule ta. Among mata-graduating ak matlaan. Narigat nga agpaiso ti kastoy. Nang runak at naging nadayuta. Ano santa kailangan Narigat mat ngamin ti agbiyahe. Nang runak at adayo ti lugar yu. I-text kon ken ka ti schedule ti graduation mi. No saan kanto abisi, umay kanto tapno mayam amu ka iti inak. Nakajakpat kan sa matinsan, Pender Ay wala insan. Adayo anapin pintas ni Donna iti personal. Nalaing pay. Kan kas makitak mat. Ay ayatan na ka, insan. Baan nagasaan na pulusan na iparik na ti ex mo kan ka, saan? Naimbaglangan tasaan ko nga impilit ti bagik iti dadya arona. Tano saan? Abangan no saan ko amam-amo ni Donna. Wana, naimbaglakit din, insan. Ay, si kagayam tinobya ti anak ko, basang. Wen, nana. Kumusta ka mutan? Nasaya at latamat, nana. Kinapudno na. Kalkalpas lang mo ti graduation may idi na panalawas. Congratulations, basang. Naistorya kanyak ni Pender analaing kakano. Saan mat, nana?
Sakto lang. Ay, pag-aasim, doon na basang. Di mo ko maisuksukat ti anak ko. Uwan, nana. Ngamin, ay ayatak unay ti anak yo. No amom laeng doon na. Kasta unay ti panangay patag ni Penderkin ka. Mariknak mo't dayta, nana. Di kay madanagan. Saan ko asaktan ti anak yo? Mangrugin ti program na nang. Dona. Ah, Ituloy yung tuntag istorya no madamdama. Yan tangay nakagraduara ko nanang. Kaya't ko kumatyag trabaho iti sentro. Tapno asidegat lang iti nobya. ay, saan ko alapdan ti kasta planom, anak ko. Nakatupos kami tayo. Ken plano mi ngaminan ti agurnong nanay. Ewan mayat ti kastaan na panunot yaw. Agtrabaho kayo adwa, tapno makaurnong kayo para iti masakbayan yung mutlaang adwa. Wala na. Adda ka de nabiro ka mapagtrabahuam ijay anak ko. Adda na lang. Ay, Saan adakkel ti sweldo? Yung manusan. Naimbaglaan nga dapang rugyan mi. Pasensyakan no itala nga idate ka daw na. Maawatak dayta, Pender. Kan may sa, agpadata mo't abisi. Talaga naggasata ka nakatumpungkan ka. Awan pagbabawyak asika ti babae ang napilit nga ayatan. Naritnak ti pudno apan ang ipatig mo kanyak. Ay ayatan ka unay. Tagdrama ka manan. Pudno ti ibagbagak daw na. Ala, agorder tapay kititi ka ng tatane, mabisinak matan. O sige, siya kung ti agbayad. Sana mabalin. Pagkudwaan ta tagpada tamot nga agsusweldo. Insan, 5 bulan mo na saan ta nagkitkita. Kumusta ka ngay? Nasayatak mo tinsan. Sika ngay. Agtar trabaho ka kalimutan? Una insan, itimad lang ang opisina nga si dagiti opisina yung. Ay kat mayat ano kasta? No the free time, nalakalaan ang kita ta. Nakunam pa insan. Kat, kumusta kayon ka ni Donna? Going stronger insan. Nasayat kami man. Ay katlong table nga rudan na insan. Wala. Agurnong kami lang iti makatawan. Kamaudyanan na. Nakaisam ka matlangan insan. Wala insan. Ngamin, amok ken marik na kasaan nakalukon ti babae a pinili kita. Naimbaglakit din ta nag-break kayo i-text mo arupat kwarta niya insan. Ang mga naging gaita kaluklukwan na ka no di mo pa ilain break. Awan tinagdumaan da iti ina na arupat kwarta. Pagyamanak ti Diyos, tainlisinak iti babae akas di ti galad na insan. Pudno day ta insan. Kat kasano insan? Di mo liplipatan tag-text I-text nak no kaano ti kalay sayo kanido na. Amo ka matuloy daytan. Wan ba tayo insan? Ni Donna ti babae akayat ko nga idatag iti altar. Anyat aramidan mi ti arubayan ti boarding house mi, Rona. Kaya't ko lang kumati ang daw iti pamakawan ken Carpenter. Sorry. Napakawan kayon. No kasta, mabalinta ka di manen nga isubliti na palabas. Urnusen tanti amin kadata. Ladinitag, saan na mabalin, Rona? Please, Pender. Nagbabawi akong tinaramid ko ken ka. Kaya't ko kumati bumawi ken ka, Pender. Asino ti bisita? Umay ka, Donna. Yam amo ka ni Rona. Iso ti imbagakin ka idi nga ex ko. Ha? Kasta ka di. Hello, kumusta? Pastor ka tapag meriendaan, love. Ay, kwa, saanin? Pumanawak mo't ladagos. Umadanin ti kalay sami ka ni Donna, Rona. Umay kan tumat Oo na. Oh, sige. Patuloy at nga Roden. Ni, nagdardaras mo ta na pimanaw, love. Anya ti may naimbagakan ka. Makisinsinubyan kanyak. Ngam imbaga nga awanan pasit na iti puso, tadakan asimukat. Ken may sa, nabayagan alinipat ko.
Nabayagan anak ka move onak. Iso nga awanan ti rason tapno subyan mi pay ti tunggal maysa. Tangamin, adakan akasukat na dito'y pusok. Kat ikarik, si kanto lang ti babae nga ayatek. Aging gatong palbiag ko, Dona. Kasta akmat kan ka, Pender. I love you.